Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih Bang Jack lagi ke rumahnya saudara Bang Jack nih. Wah, emang mamang saya tuh, Mang Tolib nih, orang yang ganteng nih. Oh. Nih nih Pak Ustadz Andi nih, yang udah lama ngetopan dia, mainnya sama Habib mulu. Nah, yang ini nih, kenal nggak nih? Yang ini kayaknya udah semua orang kenal semua nih. Ini artis apa? Ceritanya Betawi. Ceritanya Betawi nih. Ini itu ceritanya Betawi. Tuh channel YouTube-nya Ceritanya Betawi. Ini pemainnya nih. Mana nih? Mana nih? Nih. Oh, nih, ini. Nih, apa nih? Ini pemainnya siapa namanya, Bang? Dapa. Dapa. Wah, Di ini. Cerita di film realita Biji Kecapi dan Bulldozer. Wih, mantap. Pemeran utamanya nih. Pemeran utama ya. Oh, Iya. Ayo sapa dong, sapa dong, sapa dong. Sapa dong. Ayo Bang Dapa dong. Ayo, Ayo sapa Bang dulu. Dapa. Sapa dulu lo, sapa dulu lo. Lo, pengen lo. Nih, bro, Iya, tapi malu malu-malu nih, bro nih. Tuh, nih jago silat nih dua-duanya nih. Bang Jack kalau ada ini nih, ada yang nyegat nanti ada siapa-siapa ada Bang Jack panggil nih, yang jago-jago silat nih. Bang, gimana, Bang? Lebaran Sehat, gini, sehat, Bang? Bang Jack sehat. Sehat, Bang? Sehat. Alhamdulillah sehat dong. Ini mah Bang sehat, Bang. Alhamdulillah sehat. Ntar kita kemana lagi nih, Bang, dari sini, Bang? Sini kita ke rumah Amit. Mang Amit. Ya. Di mana rumahnya, Bang? Di Poncol ya. Di Poncol. Ya. Jauh nggak dari sini? Ke nyebrang sawah doang. Orang Oke, sawah siap. doang. Nyembur nggak ntar di sawah? Nyembur lagi nih, Lah, jangan. basah kita. Oh, iya. Eh bro, tungguin Bang Jack nanti sama Bang Husen nih. Bang Husen apa Bang Jamal? Bang ya? Jamal kalau di film di sini Bang Husen. Wah, tuh Bang Jamal. Yuk tungguin di rumah Bang Amit nih. Orangnya ganteng. Ini udah lama nih, udah ngobrol-ngobrol sekarang nih Bang Husen mau ke rumah Bang Yuk, Amit. yuk, yuk, berangkat yuk, yuk, yuk. Eh berangkat yuk, mana? Tuh, Udah siap, berangkat udah siap, tuh. kereta udah siap, yuk, yuk, yuk. Kereta udah siap tuh, katanya tuh, udah siap. Yuk, Ayo, tungguin tarik, ntar di sana Bang ya. Yuk, yuk. Ntar saya nyusul sana Bang. Ya, tuh. Salam. Wah, ini rumah Bang Amit nih tuh. Wah, ini kepala suku nih. Oke, Bang, kenalin, Bang. sungkem sungkem. Sehat, sehat, sehat. Ponakan kesayangan Mang nih, tuh, iya. Orang 100 ini terpilih satu. itu. Yuk, biasa ngerayu nih. Biasa kalau saya dirayu terus. Nih. Duduk, duduk, duduk. Cek nih. Cek, kenalin Cek. Tuh, iya nih Pok nih. Yang tadi itu makan bagus. Ah, lah udah empat kali sama dia mah. Yang tadi Mang Tolib. Oke. Iya, kita Ah, sampai ngobrol-ngobrol dulu nih. ya Kampung Poncol nih sampai nih. Ini, Sama Mang ini Amit. Kampung Poncol nih, ini Mamang nih. Mang, gimana Mang sehat Mang? Alhamdulillah. Alhamdulillah Mang. Jadi gimana keluarga? Sehat. Alhamdulillah Mang, keluarga Mang. Sehat ya? Sehat semua Mang. Semoga sehat biar semangat. Ya, cuma ada satu nih yang kurang sehat Mang, saudara Mang. Bang Dedi Mang. Oh, Bang Dedi. Iya. Iya, saya sakit. Yang penting harus lagi. Iya. Dedi lagi sakit, Kus. Lagi sakit? Ya. Oh iya. Ini udah omongin. Mudah-mudahan Bang Dedi kita doain nih ya sama saudara-saudara nih Mamang nih. Doain Mang, mudah-mudahan Bang Dedi biar sehat lagi Mang. Bukan main lah. Biar dia bisa kumpul lagi di sini Mang, di Amin, rumah amin. Mamang. Amin. Nih. Supaya bisa sehat ya. Iya. Nih sekarang nih artis ini nih, artis pemain apa namanya Bang? Lenong Betawi. Wah, Lenong Betawi. Apa namanya channelnya? Channelnya Ceritanya Betawi. Tuh ceritanya. Jangan lupa ya, Tuh. like dan subscribe. Sama channelnya Bang Jack nih, jangan lupa nih, kontennya bagus-bagus nih. Objeknya keren-keren, tukang ikan. Ketemu senior. Udah ngikutin Bang Jack nih jalan-jalan ke rumah Mamang nih. Tuh, orangnya ganteng. Kalau yang ini nih yang punya channel Betawi ini apa namanya? Ini Bang Husen nih. Nih, Bang Jack mau belajar sama Bang Husen. Oke. Iya Bang, nanti saya ke rumah Bang. Oke, siap. Kapan nih Bang? Kalau ada waktu. Jangan lupa ya di Kampung Berkat tuh Kalisuren. Kampung Berkat Ya. Kalisuren. Main ke sono. Iya. Terus banyak janda. Baik janda katanya. Iya, jangan nanti dimarahin istrinya loh, jangan ya. Ini Bang Husen ini pemain apa Bang namanya? Palang pintu Bang. Palang pintu. Ya. Nah, kalau ada yang hajatan nih, boleh nih hubungin Bang Husen nih. Sanggar Karya Muda. Tuh, Sanggar Karya Muda Betawi. Tuh, ada anaknya juga tadi mana ya? Oh, tidur dong, main HP terus tuh. Oh, itu. Oke bro, makasih bro. Udah ngikutin Bang Jack nih jalan-jalan. Selamat siang. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.